Majesté, couvert par Zot pou dir nou se matin, nou pou parl lor enn tem ki apel L'argent peut être dangereux. Mwa, pa pou al ekout sa pou la premie fwa. Vedir Die, dan tou, ena enn plan dan tou kiksoz. Die ena enn plan dan tou kiksoz. Vedir Die to gran. Amen. E li pou akonpagne par enn deziem topik dan sa pasaz la. Mo pou sey amenn toule de topik, me si pa inn reysi, pou fer enn sel topik. Pa pou, wi, pou nou lavi la. Donk, le deziem topik, le danger du matérialisme. E zordi, kot lemond pe ale, deryer ki li pe galoupe? Lemond ki pe vini? Materialism, materiel. Le danger du matérialisme. Me se matin, nou pou parl lor l'argent peut être dangereux. Si nou pran not, pou ena boukou bann verse biblik, nou pou trouve kouma ki larzan kapav fer. E ki linn fer deza. Ki linn fer deza. E ti ena enn verse mo ti pe rode pandan ti pe priye dan ladorasion. E la, Die montre mwa sa verse la. Bann referans. Nou pou parl se matin, le tem de se matin, dir, faites attention, l'argent peut être dangereux. Frer, nou pe dir, frer. Eski ou ler nou Labib la? Eski Labib la koze? Mwa, mwa, mwa. Lev Labib lao, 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 lao. Enn, de, trwa, zot. Sa se mo Labib, se laparol de Die. Mo kontan li, mo gagn li, mo lavi pa parey ditou, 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 dan le nom de Jésus. Amen. Waw! An plin form. Plin form. Laglwar pou Lesegner. Amen. L'évangile de Matthieu, le chapitre 6, à partir du verset 19. Nou pou parl lor enn topik, lor enn tem konsernan larzan. Ki larzan finn fer, ki kalite fraka li fer, pa dan lavi bann sinp dimoun, me ziska ke mem larzan finn al tous Die ar larzan, fer lemal kont Die. E la nou pou trouve, se pou sela ke Die linn averti legliz, linn averti lezanfan de Die. Nou pou al gete se matin dan laparol de Die, nou pou ouver dan Matthieu 6, 19, apre 2 Timothée, chapitre 3, le verset 2, 2 Timothée, chapitre 3, le verset 2. Nou prepar Labib, nou pou garde. Nou pou prepar dan Jean 12, 4, 8. Nou pou prepar dan Matthieu 26, 14, 16. Nou pou prepar dan Actes des Apôtres 5, premie 1 à 10, tou bann referans de Labib ki li parl lor sa topik la. O donk, se matin, nou profite, nou ekoute atantivman. Die li pou beni a tou personn ki pou ouver so leker a laparol de Die. Amen. Tou leker ki pou ouver a so parol, Die pou beni. E tou leker ki pou ferme a laparol de Die, li pou perdi labenediksion. Ok, se matin? Amen. Nou pou evit tou bann distraksion, silvouple. Evite bouze pou ale. An ka ki li irzan pou al twalet, nou ale. Parfwa, nou gagn fim, gagn irzan mem. Fim la fini, nou bliye si li pou al twalet. Bliye. Deziem fim pe koumanse. Sa va, non, atann, mo get tablo la avan. Tini, tini. Ena mo pous, kraz so pous tou. Mais à combien plus forte raison lorsqu'il s'agit pou ekout laparol de Die, nou bizin dakor pou ki tou kiksoz pou gagn le trezor di siel. Amen. L'évangile de Matthieu 6, 19. Mo koumans lalektir. 19 ziska 24. Ne vous ramassez pas de trésors sur la terre où le ver et la rouille détruisent et où les voleurs perçant et dérobant. Mais amassez des trésors ki kote? Ankor pli for, ki kote? Où ni le ver ni la rouille ne détruisent, et où le voleur ne perce ni dérobe. Car là où est ton trésor, là aussi sera ton cœur. La kot to trezor pou ete, laba mem to leker pou ete. L'œil est la lampe du corps. Si ton œil est en bon état, tout ton corps sera illuminé. Mais si ton œil est en mauvais état, tout ton corps sera dans les ténèbres. Si donc la lumière qui est en toi est ténèbres, combien seront grandes les ténèbres ? Verset 24. Nul ne peut servir deux maîtres. Personn pa pou kapav servi de met alafwa, car ou il haïra l'un et aimera l'autre, ou il s'attachera à l'un et méprisera l'autre. Vous ne pouvez servir Dieu et Mammon. Nou ouver dan 2 Timote, se sa enn verse ki mo ti pe serse pou ekler nou ankor pli kler, parski li biblik, Die li pe averti nou, Die pe averti nou, met legliz an gard. E tem de se mesaz, li dir, faites attention, l'argent peut être dangereux. Zot panse bizin pres sa legliz? Amen. Zot panse legliz bizin kone? Amen. Enn parti mem, Die beni zot. Zot panse legliz bizin kone ki larzan li enn danze? Amen. E toutaler nou pou gete, Die li pa kont larises. Non, li pa kont. Me kiksoz ki li kont la. 2 Timothée, le chapitre 3, le verset 2, li dir, à partir du verset premier, sache que dans les derniers jours surgiront des temps difficiles. Dans les derniers temps. Ki letan nou ete la? Dans les derniers temps. Li dir, sache que dans les derniers jours, dans les derniers temps, car les hommes seront égoïstes. Pa tann zot. Égoïstes. Apre, deziem ki dir, amis de fanfaron, orgueilleux, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, sacrilèges, insensibles, implacables, calomniateurs, sans frein, cruels, ennemis des gens de bien, traîtres, impulsifs, enflés d'orgueil, aimant le plaisir plus que Dieu. Dans les derniers jours, c'est quand les hommes seront égoïstes, amis de l'argent. Les nou kourb latet, nou demann Die son intervansion. Seigneur, dans le nom de Jésus, Grande majesté tout-puissant, Papa, mo inklinn mo leker, lam, lespri devan twa. Seigneur, vreman, mo enn lapousier se matin. Papa Saint-Esprit, mo akey twa, to la bienveni dan set parol, dan se mesaz ki to pe distribie a legliz. Pirifie mo lavwa vokal, sanktifie mo lavwa vokal, e ouver mo lintelizans pou mo kapav konprann e resevwar le kominikasion de Lespri Sin dan mo lespri, Seigneur, pou kominik a to pep, mon Dieu, pour la gloire de ton nom, Seigneur. Merci, notre Dieu. Alléluia. Amen. Amen. Voilà, nou kapav gagn nou plas se matin. Evit tou bann distraksion. Evit pou koz koze. Evit pou vir an aryer, pou get adrwat e agos. Parski lamem, pou dir zot kiksoz, lamem la, dan sa moman la, la, Labib dir dan latmosfer, dan latmosfer ki nou ete, nou pe viv, ena bann prinsipote de se mond. Ena bann lespri de vwayazer. La, sa bann lespri la, avan mo fer lintrodiksion, mo fer zot konpran ki pe pase la. Ki pe pase. Parey kouma Zezi, kan li ti pe zene, ti rant dan le zenn e lapriyer, li ti dan le dezer. Eski dan le dezer, ti ena selman bann anz, ouswa ti ena selman Zezi dan sa moman la? Non. Ti ena lot kikenn ankor ti stand-by? Koze for. Ki li ti pe fer? Li ti pe vey enn lokazion. Lokazion dan so zenn de priyer pou tant Kris. Li ti vinn pou atak li dan sa zenn de priyer la, me selman li ti pe rod enn lokazion pou li rantre, pou li atake. Me Zezi pa'nn donn li lokazion. Dir to kamarad, Zezi pa'nn donn li lokazion. Zezi pa'nn donn li lokazion. E li met li lor kart, il est écrit, il est écrit. Ou kone ar ki li'nn bar li? Laparol de Dieu. Dir pli for? Laparol. Li'nn bar li ek laparol. Vedir ki dan laparol ena enn pwisans. Dan laparol de Die ki ena? Pwisans. Pwisans. E lediab kone kan laparol li prese, sa pwisans Bondie la, li desann dan leker sa pep la, li desann dan so panse, li transform lapanse, leker de sa pep la. E lediab perdi pwin. La, dan latmosfer, le principauté de ce monde, li pe vwayaze toutotour. Li pe vey enn lokazion pou li rantre, pandan ke lapwisans de laparol pe prese, li pou rod enn lokazion pou li rantre, pou li fer ou napa beni se matin. Pou li fer ou napa konpran se matin. Pou li fer ou, mem ou dan prezans Bondie pe ekoute, ou pou res dan lignorans mem ankor. Parski li ena enn goal pou li. Li ena enn goal pou li mete se matin. E so goal ki li ena pou mete, se fer ou napa konpran laparol de Die. E pou ou napa konpran laparol de Die, li ena enn zarm li pou servi se matin. Li'nn vey lokazion, li pou servi sa zarm la. Me sa zarm la, se ou ki pou donn li lokazion pou servi sa avek ou, pa avek nou, avek ou, individielman. E sa zarm la, se ladistraksion. Sa kelkenn ki pou distrer, li pou donn sa demon la, Bondie, sa demon la, lokazion pou kokin seki pou tande se matin. Eski kler se matin? Seki pa'nn konpran, dir, "Frer Jérôme, mo pa'nn konpran. Mo pran konze pou 5 minit." Pou explike zot. Fode ki ou kone, ou konpran. Parey kouma enn sofer loto, li kapav ena enn license, me si pa konn kod de larout, malgre li ena license, li kapav touy enn dimoun osi. Li kapav rant dan no entry, pe kondwir, masinn la pe roule. E la, misie la pe atann li divan. Kontravansion. Ou bizin konn ou kod spiritiel. Amen, amen, amen. Ou kod spiritiel, ou bizin kone. Ou bizin kone ki kiksoz ki Die donn ou, ou kapav detrir lediab. Ou donk pa les ou distrer se matin. Amen, amen, amen. Li pou servi zanfan. Li pou servi zanfan pou distrer. Kan ou zanfan pou distrer, ou zanfan pou distrer osi. Zanfan se zanfan, li pa konpran li. Me selman, ou si ou pa perdi. Oh, donk, se matin, nou koumans le mesaz se matin, nou rant dan laparol de Die. Kot li dir dan 2 Timote 3, car les hommes seront égoïstes, amis de l'argent. Matthieu 6, 19 à 24, ne vous amassez pas de trésors sur la terre. Laparol de Die, li pa kont larises. Frer, me pe dir pa ramas trezor lor later, eski volonte de Die mo viv dan lapovrte? Non! Volonte Bondie, so pep napa kapav viv dan lapovrte. Amen. Me lapovrte si, se pa enn pese. Li pa enn pese, parfwa nou pou dir, mo krwar enn malediksion sa, sa li koumsa. Non, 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 pa si se koumsa. Kifer li koumsa, Die kone kifer li koumsa. Kisannla kre li? Die. Kisannla kre li? Die. Kifer li koumsa, kisannla konn plis? Die konn plis kifer li koumsa. Si nou pran noumem dan nou letan, Eski nou grandi, kan nou grandi, nou tou gagn lakaz letaz, nou fami donn nou? Me sa zenerasion la, bann zanfan pe gagne. San rien kas kot, san rien kas ros. Dizon li trap enn marto, premie kou li tape, avan li pou gagn koulou, li pou gagn so ledwa. Marto mem li pa konn trape. Kouto, si ou donn li koup enn pomdamour, avan pomdamour rant dan karay, ou bizin amenn li lopital pou fer pansman. Pou dir li lev enn blok, met laba, mo lerin fer mal, to pa kone. Me par kont, nou, dan nou letan, nou bizin travay dir, et kadav. Pou nou kapav dibout fer kiksoz, zordi nou fer pou nou zanfan. Or donk, Die, li napa kont larises, me li kondann ouvertman. Li kondann ouvertman lamour de se rises ki apel lakipidite. Lakipidite. Dezir eksesif di gin de larzan. Sa li kondann. Lakipidite, sa li enn pese. Me vinn ris, li pa enn pese. Mintnan, si ou vinn ris malonetman, li enn pese. Ou konpran se matin la? Amen. Si vinn ris malonetman, vedir li andeor Labib, li enn pese. Si ou vinn ris, ou sort dan lapovrete, ou mont letap par letap, l'homme travaillera, mangera la sueur de son front, ou rises, li enn benediksion. Amen. Li pa kont larises. Me selman li kondann ouvertman lamour de larises, de set rises. Donk, lakipidite, seki ena, donk, se lakipidite ki Die, li ouvertman, li kondane la. Mintnan, kan nou dir, faites attention, l'argent peut être dangereux. E nou gete zordi, kot larzan finn amenn dimoun zordi? Ki larzan finn fer dimoun zordi? Dimoun ki vini zordi akoz larzan. Gran, gran om de Die. Li bon nou konpran se matin, nou koumans par latet mem se matin. E seki pa konpran, li dir, "Frer Jairam, mo pa pe konpran, Frer Jairam." Mo pou explik ou pou konpran sa. Fode pa ou sorti la se matin ek enn lot fason de panse. Fode pa ou sort la se matin enn delivrans dan ou panse, dan ou leker. Fode ou sort la se matin ki sa parol la finn ekler ou leker e ou panse se matin. Parski boukou dir, "Me frer, si mo pa travay, kisannla pou swagn mwa?" Personn pa pou swagn ou. Ou bizin travay. Mwa pou swagn ou, mwa. Gouvernman swagn ou kan ou gagn 60 an, donn ou pansion. Frer Jairam pa pou swagn ou. Me Frer Jairam pou nouri ou ar laparol de verite. Amen. Me pou swagn ou, ou travay. Li pa enn pese sa, bizin travay. Si ou enn pares, li pese. Nou pou eklersi, nou pou ale la. Amen, amen. Firamezir, Lesintespri pou fer. Amen. Oh, donk, vedir ke larzan zordi, kot linn amenn dimoun? Gran, gran om de Die. Ena par zot lonbraz. Par zot lonbraz pase, par zot lonbraz, dimoun inn geri. Mo pa finn et temwin de sa, me mo finn tann bann veteran, enn landrwa ki apel La Rose Belle, ti ena enn om de Die. Ar so lonbraz dan reyon delivrans, dimoun inn geri. Me set om, apre enn moman, li tonbe. Ki'nn zet li? Lamour de larzan. Lamour de larzan. Om de Die. Gran, gran lot personalite dan lemond spiritiel, nou pe parle. Me gran, gran talan, gran, gran minister Die inn done. Ki'nn arive, inn les enn laport ouver, inn al tonbe par lamour de larzan. Zot pa finn donn lokazion Bondie dan zot mankman. Zot pa donn lokazion Bondie dan zot mankman pou Bondie manifeste so pwisans, so laglwar e fer lademonstrasion mirakilez dan zot lavi. Zot pa donn Bondie lokazion. Enn san nou abitie sante. Mon Dieu pourvoira à tous mes besoins. Mon Dieu pourvoira à tous mes besoins. Mon Dieu pourvoira à tous mes besoins, selon sa richesse avec gloire en Jésus-Christ. Selon sa richesse avec gloire en Jésus-Christ. Telman nou les sante. Selman nou sante, nou dir, me selman kan ariv ler, lemoman, nou pa donn Bondie lokazion pou li azir. Enn zour mo ti pe temwagn sa la, sa mo witness, mo witness sa zour la, parski mo ti dan sa reynion la sa zour la. Enn om de Die ki vreman li pa pov, bann middle class, ena so zanfan, kom mwayin de transpor, li ti ena enn motosiklet, li ti ena enn Honda, mo rapel bien, 125 cc. Sa si Honda la, kan ou get li, inn ariv dan trwaziem grad, on va dir preske roul roul, tigit pou zet li apre, sa mem tou li ena. Dres drese, ranz ranze, kas kase, li ti pe tir travay la pou li vinn so reynion. Enn zour koumsa mem, li pe vinn fer enn reynion de delivrans. Li pe pas dan enn moman difisil finansierman, nou pou rant dan mesaz la profon la. Nou prese pou al lakaz? Non. Seki prese, li pou perdi. Oh, donk, pandan ki li pe pas dan enn moman difisil, ariv enn moman dan lasemenn mintnan, kas inn fini epwize, vinn zero zero, pena enn sou dan lame. 1 roupi pou donn zanfan la pou al lekol, pena. Pou aste dipin pou donn zanfan la pou al so lekol, pena. Pou met enn tipe diber dan dipin si, si gagne, na pena. Pou met enn trann de fromaz dan so dipin pou li gagn enn dipin diber fromaz si, pena. Desizion ki mama finn pran, zanfan, zordi to pa pou al lekol, to pou res lakaz. Zanfan dir, mo pou ale, non, me pena manze mo pou donn twa. Res lakaz, nou pou gete kouma nou fer taler. Nou ena pou pas nou lazourne. E papa, antan ki paster, om de Die, middle class, enn tipe pli ba ki middle la si, li ena pou li vinn prese a enn landrwa ki apel Rose Belle. Mo pe sit non la, parski mo'nn witness. Letan pe sanze, dimoun pe sanze, me kisa mo dir ar ou se matin? Ni ou Bondie pou sanze, ni so parol pou sanze. Amen. Sa mo make sure. E kan ariv ler pou vini mintnan, de so tank lesans, ena lesans zis pou desann e petet monte. Pou li revinn dan leplenn bien. Lavey, zanfan pa'nn al lekol. Landime, mintnan, zanfan pa pou al lekol ankor. E papa ena pou vinn prese, ki pou vinn prese, ki reynion pou vinn fer ankor, pli spesialman, enn reynion de delivrans. E lediab li stand by. Lediab li stand by sa moman la, pe atann lafebles de set om. Mo gete kouma to pou ale, mo gete ki delivrans to pou fer, mo gete kouma to pou debat la. Sa ki apel leprev, sa ki apel leprev. E pandan ki mintnan, mari e fam finn leve to lematin, pe prepar pou lareynion de delivrans, zot koumans intersed dan sa topik finansman la. Pena zanfan, ena zis dite pir pou bwar, enn kwiyer dile pena, lapoud dile pena, dipin pena, nanye pena. Li pe roul dan enn lasesres finansier. Pe priye, pe priye, pe priye. 5 er dimatin, 6 er dimatin dan lapriyer, 7 er mwin 5, laport de set om de Die, li frape, pe tape. Mari e fam, zenou anba, pe intersede, pe priye. Laport 7 er mwin 5 pe tape. Se lemo temwagnaz de set om de Die ki mo'nn witness, mo finn antann. Kan laport pe tape, lom de Die dir sa fam, al ouver sa laport la, pa kone kisannla pe tape. Samem ki Labib dir, de kiksoz li pou dir, lapriyer de zis ena enn tre gran. E samem ki Zonas pou dir li osi, dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel et il m'a répondu. Amen. Die finn reponn. Kan finn ouver laport, enn om finn vini, enn vwazin finn vini, enn vwazin ki pa kretien. Sa ki sok sa, Matias. Samem ki montre ki apel laglwar Bondie la, sa. Samem ki montre ki apel pwisans Bondie, sa. Al imazine samem Bondie ki fer enn korbo vinn dan ledezer pou vinn nouri Eli zour e nwit avek de laviann e de pin. Bondie deklans bann kiksoz inposib pou lom, pou manifeste so laglwar e pou demontre so grander e so pwisans. Ki kalite kiksoz Bondie napa fer? E nou, lor later kretien, ki kalite kiksoz ki nou pe fer? E kan laport tape mintnan, lafam de lom de Die, li al ouver laport, enn om, se enn vwazin. Set om, li dir, li si li dir sou lapriyer, ti pe priye gramatin. Li fer sink fwa, li fer. Kone pou sa nou fini dir. Li si dan so lapriyer. Extraordiner sa. E la, mo dir, Bondie, me koumsa to deklans sa korbo la. Korbo pa kretien. Korbo la pa kretien, li pa konverti. To konpran kiksoz? Si pa konpran, lev lame, dir, frer, pa pe konpran. Korbo pa kretien, korbo pa konverti, korbo pa konn laparol de Die. Me tou le matin, petet li sante. Tout le matin, les oiseaux chantaient toutes les louanges de Dieu le Créateur. Et toi, mon ami, pourquoi ne chantais-tu pas l'amour de Jésus, ton Sauveur ? Zwazo la pe sante so louanz. Petet korbo la pe sante so louanz. E kan laport finn ouver, set om dir, mo ti pe priye gramatin, Bondie inn fer mwa pans zot. Bondie inn fer mwa pans zot pou vinn donn zot enn kiksoz. E kan li kit sa sak la, li finn ale, li dir, eski met mo leker, mo vinn donn ou. À son grand étonnement, kan li ouver, enn pake dile, enn pake dite, enn ti bwat fromaz, enn bwat diber, enn sase disik e enn ti lanvlop. Mon Dieu pourvoira à tous mes besoins. Mon Dieu pourvoira à tous mes besoins. Amen. Mon Dieu pourvoira à tous mes besoins, selon sa richesse, avec gloire en Jésus-Christ. Selon sa richesse, avec gloire en Jésus-Christ. Samem ti manke. Samem ti manke. Dipin, diber, fromaz, dile, disik, dite pou donn so zanfan e so ti lanvlop. Zanfan inn gagn so kas pou al lekol. Lom de Die inn gagn pou azout lesans dan so tank. Linn vini, vinn fer so reynion, ladelivrans finn opere, nom de Die finn glorifie e linn retourn so lakaz ere. Amen, amen, amen. Oh, donk, fur e a mezir ki li finn grandi, set om de Die, malerezman, li ankor pe servi Die. Me selman set fwa si, li inn tom dan bann kiksoz. Lamour de larzan. Lamour de larzan. Li al perdi le kara, kara, 24 kara, mo dir. Le kara dan so minister. Li al perdi sa lonksion dan so minister. Li inn perdi sa lafwa ki ti ena otrefwa la. Li inn perdi sa premie damour ki li ti ena otrefwa la. Samem ki li pou dir kan li parl de set legliz de l'Apocalypse. Ce que j'ai contre cette église, ce que j'ai contre toi, tu as perdu ton premier amour. To'nn perdi sa premie lamour. Donk, ki fraka larzan li fer? Nou vir nou Labib dan Levanzil de Zan. Nou konpran ziska mintnan, nou konpran la? Amen, amen, amen. Enn parti pa konpran, enn parti dir amen. Me nou pou konpran la, pa inkiet. Levanzil de Zan, le chapitre 12. Mintnan, nou pou al gete ki bann fraka ki larzan fer dan lavi bann dimoun. Deki gagn larzan. Gagn larzan, trouv larzan, li sanze. La ou trouve mem ou lespri koumans sanze. Zan 12, 4 e 8. Un de ses disciples, Judas Iscariote, celui qui devait le livrer, dit alors : Pourquoi n'a-t-on pas vendu ces parfums ? Pourquoi n'a-t-on pas vendu ces parfums 300 deniers pour les donner aux pauvres ? Il disait cela, non qu'il se mît en peine des pauvres, mais parce qu'il était voleur et que tenant la bourse, il prenait ce qu'on y mettait. Osi, nou pou ouver dan Matie 26. Matie 26. Kan ti pe parl lor sa parfin la, bann la ti krwar li enn bon ide ki fer pa vann sa, gagn sa larzan la, donn sa bann pov, et cetera. Me au-dedans de son leker, ce n'était pas ça. Ti ena enn lot alternativ. Matie 26, le verset 14. 14 et 16. 14 et 16. Alors l'un des disciples, appelé Judas Iscariote, alla vers les principaux sacrificateurs et dit : Que voulez-vous me donner ? Que voulez-vous me donner et je vous le livrerai ? Et ils lui payèrent 30 pièces d'argent. Depuis ce moment, il cherchait une occasion favorable pour livrer Jésus-Christ. Nou aret la mem. Donk, premie fatal, premie katastrof ki larzan finn fer, o koumansman mem, se finn vann Zezi Kris akoz larzan. Al konpran kiksoz aster. Pou set disip, pou enn disip. Zida ti parmi bann disip? Wi. Zida ti parmi bann disip? Zida ti parmi bann disip? Wi, bel e bien. Li form parti de 12 disip. Enn parmi bann disip. Satan lediab rant dan so leker, ti pe rod enn lokazion pou rantre. Par ki li rantre? Lamour de larzan. Mintnan, imazine si akoz larzan, enn disip inn vann so prop met, linn vande. Avek ou mintnan, ki lediab pa pou fer? Amen. Pou fer ou al fer tou sa ki ena. Vedir al fer fini tou dan ou lavi, dan lavi fami. Amen. Larzan. Akoz 30 pies larzan, li al vann so met. Samem dimoun dir lor later, "Ey, dan larzan mo nwar, napa ena fami. Dan larzan napa ena frer, napa ena ser, napa ena mama dan larzan." Kan li dir sis pers la, pou mwa, se pou mwa. Mo vann li, mo pa vann li, mo pena nanye pou donn. Koz tou, napa koz kas. Si lediab inn kapav servi enn disip pou vann so met inosaman, samem lediab li ankor la, li existe. Sa demon ki posed sa dimoun la pou al fer sa, li ankor la mem li. E konbien dot personn zordi li pe touse koumsa akoz de lamour de larzan? Vedir, an lot mo, larzan fer dimoun vinn malonet. Larzan. E la, enn dimoun dir, sorry pou lexpresion, silvouple. Li dir li manz dan enn lasiet, leres mo pa pou dir. Akoz larzan. Li pa ti ena nanye, li ti koumadir enn poul li kotouni andeor. Mo'nn amenn li dan mo lakaz, mo'nn donn li enn plas, mo'nn swagn li, mo'nn fer tou pou li. Bon bon pla manze, mo'nn donn li. Kan mintnan li koumans anrisir, ena boukou larzan, dan sa pla la mem, li fer ti bezwin, gran bezwin, bezwin pa bezwin. Ki fer li fer sa? Se larzan ki fer li sa. Ki sanz sa dimoun la? Kan li ti vini, li pa ti ena lezel. Kot to met li asize, li asize. Seki to dir li fer, li pou fer. Me deki larzan finn rantre an abondans, plintin, paysa la finn rantre, lezel la pouse. Kan lezel la finn pouse, li bate. Kan li bate, mo nwar, le carottes sont cuites. Vedir mintnan, li nepli sa li ti ete avan, li sanz. Boukou dimoun dir, li bon nou riye enn tigit. Boukou dimoun dir, kone frer, enn zour si mo gagn kas, frer, mo gagn larzan, frer, mo pou fer sa, mo pou fer sa, mo pou aste sa, mo pou donn sa, frer. Ou kone frer, si enn zour mo gagn lotri, frer, mo pou aste enn later, mo donn legliz gard lotri. Ou kone frer, si enn zour mo gagn loto, frer, mo pou al dan tou kouvan ki ena, frer, mo pou fer donasion. Me les mo dir twa enn kiksoz se matin, si to ena pa. Ar to larzan, sa fason la, to pa pou kapav konvink Bondie. Eh, pa tann zot, legliz. To krwar kan to pe dir sela, kan to gagn lotri, to gagn loto, to gagn kamion, mo pa kone ki to pou gagne kan to zwe ankor, hein? Grate, hein? Tou seki ena. Hein? Kan mo pou gagn kas, frer, enn zour mo pou fer sa, mo pou donn donasion, mo pou met trwa aircon, mem gagn de, mo pou donn trwa ankor, frer, kan mo gagn kas enn zour. Non, Die pa bizin sa kalite kas la. Amen, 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 amen. Die pa bizin sa kalite rezonnman la. Li pa le sa kalite kas. Non, Die pa bizin. To kapav done, me to pa gagn benediksion. Mo dir twa fran, to kapav done, me to pa pou gagn benediksion. Parski ki fer? Dan tigit ki to ti ena, to pa'nn montre to lamour sinser vizavi Die dan tigit pou to done. Dan tigit to kamarad pena manze, pena bwar, to pa'nn kapav done dan tigit. Dan tigit to pa'nn kapav soutenir Die so lev, Die so lev. Dan tigit to pa'nn kapav soutenir. Die li pa get komie larzan to pou done. Die li gete avek ki kalite leker ki to done. Die pa get to gran gran promes ki to fer. Die gete avek ki kalite panse Ki to pe donn, seki to pe tir. Ena li done, fer bann gran donasion, parski ena bann pese dan so lavi, li fer bann pese, li donn bann donasion, li kler, nou pou koz kler se matin. Koze pa koze? Koze. Ena donn donasion, frer, ou kone, mo pou donn ou 10 sez dan legliz. Kifer li pe donn sa? Parski li dan pese, konn so pese. Pou kouver so pese, li fer donasion a Die pou pas blanko lor so erer ki li pe fer. Koumadir pou pa dir li, frer, ou dan erer, frer. Li aste le silence de l'homme de Dieu. Li aste le silence de l'homme de Dieu. E si l'homme de Dieu pena disernman, li al koule, li al pey lakonsekans. Se pou sela Die li get leker, larzan li sanz dimoun. Kan nou dir larzan li sanz dimoun, e sa li fer nou rapel dan Actes des Apôtres, le chapitre 5, verset 1er à 10, Die li parl nou de Ananias ek Safira. Dan letan des Actes des Apôtres, Labib dir, bann dimoun, bann disip, bann apot, bannla ti pe vann seki ti ena, zot dibien ti pe vande, leker kontan, leker ouver, ti pe vinn donn dan legliz pou lavansman de l'œuvre de Dieu. Petet Ananias ek Safira, ler pe get lot done, lot done, lot done, bannla osi eksite, mo osi mo pou done, parski bannla pou koz pou mwa petet dan Labib, petet enn zour pou ekrir dan liv, mwa, mo pa pou la, me pou kontign koze. Wi, koze. Li koze Labib la. Amen, amen, amen. Li koze bann apot ti pe amenn dan legliz, li koze de bonn soz. Ananias, Safira tande, li amene, pou twa osi li koze. Me pou twa, li koz lapo zak. Li pik pike lapo zak la. Labib dir koumsa, Ananias ek Safira, zot vann zot rises, zot osi, parski pe donn, tou pe vande. Bannla dir vande, e nou osi nou pou vande, nou pou amenn dan legliz, nou pou ed legliz, soutenir l'œuvre de Dieu. Li vini, li vini, ti vwala pou, e ta, tousala to pou al done ta. Amen. Kifer bizin donn zot? Kifer bizin donn pou nou sa? Zot kokin, seki zot dir, seki zot dir, seki zot fer promes pou, sa enn ki inportan, napa fer bann ve, pri te prak, si ou pa kapav akonplir ou ve devan Die. Pa fer nanye par laser eksite. Pa fer par laser, sirtou enn lot pou dir, mo osi pou petet bannla pou koz, mo osi pou gagn tigit grander, mo osi pou gagn tigit sa, mo osi bannla pou rekonet mwa, kan pou arive pou, kan pou priye pou lane amenn devan, mo osi pou al devan pou tir foto. Non, pa, ou donn ti so, papie, frer, oh, kan tir foto, tir li bien. Non. Sak leker, li konsern li e Die. Sak kikenn ki pe fer enn promes ant li e Die, si napa kapav, gard silans, res trankil. Si Die finn beni ou, li beni ou pou enn plan, parski li pou servi oumem pou so laglwar. Amen. Ou konpran se matin, legliz? Amen. Li pou servi ou pou so laglwar. E li pou servi pou so laglwar, li enn privilez pou ou antan ki enn et imin, enn gran Bondie pe asiz lor so tronn de glwar, li pe servi enn ti dimoun kouma ou pou fer so lev, pou batir so lev, pou organiz so lev, pou fer so lev al delavan, enn ti lapousier kouma ou. Kel gras ki mo trouve devan twa. Amen. Kel gras! Parski kifer Die swazir ou, pou servi ou, pou servi ou larzan, pou servi ou lame? Parski Bondie, li lir ou leker, li lir ou panse, li konn ou leker e ou panse, li pir devan Die, Die inn agree sa plan, sa dezir ki ena dan ou leker la, Die inn pran plezir. Ananias ek Safira, larzan, ou kone ki fer zot vini? Pegn. Claude. Vir zot lespri. Vir zot lespri. Lespri la pou vire, vire. Ki fer zot ankor? Hein? Manter. Bien bon. Enn lot kisa ankor? Parski bann dimoun pou dir, ki fer zot manti ar Lesintespri. Pa zis manti, zot finn vinn bann tronper. Pou ki zot tronpe? Zot tronp Die. Akoz larzan. Tronp Bondie. Kokin Bondie. Trair Bondie. Koz manti. Koz kifer? Koz kifer? Ansam. Koz kifer? Larzan. Koz kifer? Larzan. Me tan ki pa ti ena larzan dan zot pos, zot pa ti bien dan legliz la? Ananias, Safira, pa ti bien dan legliz? Pa ti bien dan le temple de Dieu? Pa ti bien parmi bann disip? Me deki larzan finn rantre, zot latet mem finn vire. Zot rezonnman finn sanze. Zot panse finn sanze. Samem nou dir, zordi kot inn arive, larzan ki pe sanz dimoun. E kan pe dir larzan pe sanz dimoun, osi larzan pe sanz kretien. Samem nou dir, faites attention, l'argent peut être dangereux. Larzan pe sanz dimoun. Bon, parfwa ena boukou kretien, ena kretien, sirtou bizin dir kretien mem, bizin dir. Bann la si pe rant dan sa panon la, pourtan li interdi. Frer, ou kone si dime ou gagn lotri, frer, ou pou aste enn later, enn gran lakaz, frer. Ou pou aste enn gran loto, frer, ou pou aste. Ou pou aste sa, frer, ou pou aste sa, frer, ou pou aste sa, frer. Pourtan li pe viv trankil la. Li pe viv trankil so lakaz, so fwaye, tou trankil. Me ou kone zour ou bolom, mo dir li ou bolom. Zour ou misie, li arive, li gagn larzan. Premie kiksoz ki pou vinn so latet pou sanz li. Ou kone ki li pou sanze? Bingo! Bingo! Premie dimoun pou ale, se twa mem to pou ale. Parski to pou nepli bon dan lakaz. Larzan pou fer li trouv so madam pli vilin. Tro gro, ledan sorti, lazou tro plat. Kifer? Les so larzan pou fer tou bann mannkin. Frer, mo osi, mo pe priye, frer, pou nou kapav reisi, frer. Reisi? Premie glise lor laglisad, to mem. E la, ou to pou dir, les mo ale lakaz mo papa. La to pou dir, lakaz mo mama. Lakaz mama ki to pe ale. Frer, ki la, frer, plito nou ti pov mem, frer. Ti pe manz bouyon bred, dilo diri, frer. Ti ena lape dan mo lakaz, frer. Zordi ena kas, frer. Roti poul, tandoori, wiski, tou ena, frer. Selman labouga fini bwar, frer. Ramaenn, alala, Ramaenn, frer. Lontan pa ti ena, frer. Parski boug la so pos ti vid. Pa ti ena lontan sa, frer. Ti ena lape, frer. Ti ena trankilite, frer. Ti ena larmoni, frer. Zordi ena kas, ena tou, frer. Frer, ou kone, frer, ki mo pez bouton, laport garaz pe ouver laba, frer. Ouver, laport sorti sa. Se laport sorti pou twa sa. Frer, ti ena 22 pous, frer. Zordi gagn 45 pous, 90 pous, frer. Get sa pa la. Selman pa kapav asize anpe pou enn ti televizion. Ki sanz dimoun la? Larzan. Sa pe tann zot. Larzan. Ki sanz dimoun la? Larzan finn sanze. Larzan, li enn kiksoz danzere. Dieu, li napa kont la parole de Dieu. Par kont, kan nou get mintnan lafin e latrazik mem de Ananias ek Safira, enn par enn finn tonbe. Inn ekrir Ananias, Safira dan Labib? Wi. Wi, inn ouver, inn ekrir. Listwar parl de zot? Wi, li parl de zot. Me bizin lev enn par enn lev kadav pou ale. Inn mor, kifer inn mor? Larzan. Poz enn kestion, kifer zot mor? Larzan. Akoz kas, akoz kas inn mor. Akoz larzan. Larzan li danzere. Akoz larzan. Sa ki parfwa ou trouv boukou kretien, Mo kler e net lor la, mo pa pou per pou koze. Si zordi Die inn avoy mwa, Die ena enn plan. Amen. Mwa, mo krwar, mwa, mo krwar. Kan mo prepar sa, mo fini prepare, mo pe riye. Mo dir, Bondie, sa to fer mwa zordi, zete zordi. Enn sik. Me tou kitsoz nou fer li pou laglwar Bondie. Pou laglwar Bondie. Sa ki boukou kretien ki zot perdi benediksion Bondie dan zot lavi. Mo explike sa. Kifer nou perdi benediksion Bondie? Parski telman nou galoup deryer rises. Nou le vinn ris, nou le vinn ris, nou le vinn ris, nou le gagn sa, nou le gagn sa. Non, li bon. Li bon ki to pe fer to zefor, li pli bon ki to pe travay. Me selman, donn Bondie so premie plas. Amen, amen, amen. Donn Bondie premie plas. Lorski sazi pou al laprezans Bondie, kisannla pou donn twa kouraz pou to travay? Kisannla? Bondie. Pa tann zot? Bondie. Fatig kouma fatige, to kapav leve gramatin, fer tou to louvraz e to fer to travay. Kisannla donn twa kouraz la? Die. Die ki donn twa sa. To kapav ramas kelke som de larzan to ramase atraver sa travay la, me pena pou to resi ramase. Kisannla donn twa lintelizans ek sazes? Kisannla? Mintnan, kan li donn twa tousala, lorski sazi pou vinn dan so prezans, mo pa gagn letan, mo okipe ek mo travay. To pa gagn letan ar sa Bondie ki pe donn twa kouraz la, Bondie ki donn twa lafors la, Bondie donn twa lasazes, Bondie donn twa lintelizans, Bondie linn ouver bann sime pou twa, Bondie donn twa bann fasilite. Mintnan, lorski sazi pou vinn loue, ador sa Bondie la, mo pa gagn letan, sa kiksoz la atas twa, gard twa sou esklav, zour e nwit, to ladan, zour e nwit, to pe bengn ladan, zour e nwit, to pe debat ladan, zour e nwit, to pe patouy ladan, kan to gagn tou sa ki to gagne, ki to perdi an atandan? Get komie kiksoz to perdi. Si mo poz kestion, get komie kiksoz to perdi. Get komie kiksoz to perdi. Zida Iskariot finn perdi lavi eternel. Lavi eternel. Ananias, Safira perdi lavi eternel. Bann la rant dan le royaume de Dieu? Non. Soyez clairs et honnêtes. Non. Perdi. Koz ki fer perdi? Larzan. Me nou poz enn kestion se matin, telman nou patouye, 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 rantre profon, profon. Si demin, enn moman, Die dir koumsa, mo dir, si Die ena mil mwayin pou koriz nou. Dakor, pa dakor? Pa gagn tan, pa gagn tan, pa gagn tan. Si demin arive, ar fatig, stres, to tom malad. To pa pe kapav lev lor lili. To kapav travay? Non. To kapav travay? Non. Si to travay dan konpagni, departman, et cetera, ki to pou avoye? Ki to pou avoye? Sik. Travay konze. Travay konze. Travay konze. Parski to kapav travay. Kifer, to malad? Me pou Bondie, to kapav pran konze pou Bondie? Amen. Selwi ki pe donn twa tou la, enn konze to kapav pran pou li? Enn zour to kapav dir, zordi, pants down. Down. Pa kapav? Eh, ena fiansay la. Pran konze. Eh, pran konze. Ayo, mo boulo la, matlo. Okenn pwa pa pou ale sa. Nek travay. Lager leve, lager leve pou pran konze pou al maryaz. Lager leve, diskision leve pou al enn fiansay. Pou fer bolom la pran enn kon? Pou fer bolom la pran enn kon? Kisannla deza lager ek so bolom pou fer li pran konze enn zour pou vinn legliz? Kisannla deza lager ek so madam, ouswa lager ek so bolom, e zordi, pran konze, ena enn gran reynion zordi dan legliz. Ena reynion de paran zordi, nou ale koumsa. Ena reynion de paran zordi, madam. E nou pran konze, nou ale. Mwa, ou lev la. Komie fer sa? Komie fer sa? Amen. Me seki fer, inn gagne. Seki fer, inn. Tou letan, le prezan, li sorti gagn. Le absan, li sorti perd. Wi, ou get Elize, li kouma li pe beni, mwa pe beni. Li, li konn met konze pou vinn glorifie so non. Amen. Lerla nou arive konpran kouma lediab li servi zordi bann kretien pou li detrir to lafwa. C'est pour cela, enn kiksoz ki nou le fer resortir ce matin, avan de terminer, il n'y a pas de sécurité dans les trésors terrestres. Dan trezor teres, pena sekirite, se insertin. So valer li sanze. Sa trezor lor later la, so valer li sanze. Mo explik ou kouma. Fer kouma demin ou pran ou larzan, ou met dan labous. Ok, ou apel labous. Amen. Bann to. Ou investi ladan. Dimoun tann, toulezour, toulezour, te zournal papa gete, li monte, e li monte, li mont par 2 roupi. E li mont par 5 roupi, li monte. To pou tape. Apre 2 zour, li gagn par 5 roupi. Perdi. 5 roupi, si li bese, kone ki fraka sa li fer sa. Bel fraka. Bon, donk, parfwa, toudinkou, ti ena enn travay, ti ena enn travay, travay, pa gagn letan, li rant par milion, li ramase. Mintnan, pou li rant par milion, al kone komie prezans Bondie li rate. Kot li al met sa? BAI. BAI ferme, kretien vinn pagla. Ena mem, mo pa pe rakont zistwar, ena mem kretien finn al fer bann tretman latet, lamwatie pagla. Mantal. Pa gagn somey, pa manze, pa bwar, pa gagn somey, li perdi tou. La kot to trezor ete, laba mem to leker pou ete. So trezor, sete so milion. Mo pou ramas sa, mo pou ramas sa, ramas sa. Samem ki Die ti dir lom ris. Lom ris dir, mo pou kas mo grenie, mo pou grandi mo grenie, mo pou ramas boukou de ble. Bondie dir, pauvre fou. Malere ki to ete, insanse ki to ete. Insensé. Azordi mem ton âme sera demandée. Redemandée. Ay. Ki to pe ramase? To pe ramase. Ki dimin? Dimin to pe travay, to res to kadav, to perdi prezans Bondie, to pa kapav ador Bondie. Dimin to bous size, sa pou servi sa. Poz twa mem kestion. Madam pe rete, rete, madam. Dimin to bous size, sa gagn sa. Misie pou res tousel? Misie pou res tousel? Pay sa dan lame, res tousel? Wi, res tousel. E ou la? Vwala pou dir la, pou 40 zour, pankor vini, gagn ranplasan. Mo dir, frer Elvin pankor rann premie vizit depi lamor la. La, li va fer, bonzour, ser. Ou ser sa? Non, li pou vinn ou ser. Kan ti ete sa, ti stand-by deryer laport. Bef travay, souval manze. Misie la pe travay, mem pe travay, pe travay, pe red kadav aswar lizour. Legliz pa pe ale, reynion pa pe ale. Zene mem pe dir ali zene, li napa pe zene. Pe ramase mem. Pou ki to pe ramas sa? Li pou ou lintelizans ouver se matin. Pou ki? Sa, kan to dir pou zanfan la manti, res trankil, hein. Zanfan, zot get apre, pa vinn koz manti. Pa vinn kas dan ta. Pou ki ramas sa? Enn zour kouma mo vinn, bol fam pou gagne. Are, bol fam, li gagn lakaz letaz, li gagn loto, li gagn kas. Bol fam pou res tousel? Bon, pou dir leres. Ar ki kas li pou viv? Ar ki kas li pou viv? Lot misie la, petet li enn traser, traser, li gagn later, lakaz ek so loto. To krwar gro pwason la pa pou vini? Li pa pou vini? Ler li vini, li vinn asiz lor enn tronn ki li pa'nn fer nanye, li asize, li regne. Sa inn perdi? Nou. Kit prezans Bondie, perdi prezans Bondie, perdi lapriyer, perdi reynion, perdi intersesion, perdi zenn, perdi travay. Pou ki? Nou dir zanfan, nou dir zanfan mintnan, paran pe travay, bizin travay, dakor pa dakor? Bizin travay, dakor pa dakor? Bizin travay. Wi, me selman enn limit. Amen. Enn limit, tou kiksoz fer enn limit. Ena enn target nou pe ale, kone ki nou pe fer. Travay pou ki zanfan, dan sa siek nou pe viv la. Nou pa dir tou zanfan parey, non, nou pa pwint ledwa. Al gete konbien mama, papa inn fer sakrifisie. Inn fer sa, inn pran lord. Travay, fatige, red kadav, pe ranz lakaz, pe ranz mem sa, pe kase mem sa, pe met marb, pe met sa, dernie model, dernie sa, pe aste sa. Ki ou fer pou zanfan sa? Tou inn fini. Ler to vinn pansione, dir, aster mo asize. Asize, tou seki to ranze la, asize, to anplis dan lakaz paran. Zanfan to pou al met twa finalman dan enn home ki to pa'nn ranze to lame, ni to konn personn laba. To kone papi, mo pa pe gagn letan pou okip twa. To kone mo madam si travay. Nou pa gagn letan. Nou fatige, mo madam, to kone tigit fatige, mo madam fatige. Me krokodil, pou twa, komie fatige, fatige to paran? Komie to paran fatige, inn rinte pou twa? Inn rint so kadav pou twa. Si li, si ti pa gagn letan get twa, ti al kit twa dan bann orfelina. Ki to pou dir? Mama, papa, mo ena, get zordi kot mo ete. Me zordi papa, mama pe dir, zanfan mo ena. Me get kot mo ete zordi. Tousala akoz kifer? Akoz larzan. Sa ki boukou paran fer erer, kouma fini travay, kouma gagn lump sum, pran partaz bann zanfan, samem maler prinsipal la. Donn sa la pou li tan, sa la pou twa tan, sa. To'nn travay 40 bann ane, tou seki to'nn gagn, to'nn grate. Donn zanfan, donn sa la, donn sa la, donn sa la. Sa la, sa lakaz, sa lakaz, sa lakaz. Sa loto, sa loto, sa loto. Fini tou. Pe aster, zot get mwa aster, hein? Wi! Pa gagn traka twa? Non, non, donk mwa la ki to per twa, hein? Ki to traka? Enn mwa gro boug. Kan to kas inn fini, to pena kas. Ler to pe tom malad, zame to kot enn dokter souvan. Pas twa dan laparey, amenn twa klinik. Letan zanfan pe koumans met lame dan so pos, pe koumans tir so kas. Boukou dimal sa. Avan zot 5 sou sorti. Ler pou dir nou pe travay kouma bef aswar lizour, mwa ek mo madam pe bizin met tou deryer twa. Me to res malad, malad, malad mem, me mo kas pa ti malad. Se pou sela ki nou ansegn legliz. Eski nou panse pran lakaz la? Dan 5 minit nou pe termine. Nou ansegn legliz. Kan ou travay, ou ramas ou laswer, gard pou servi. Gard pou servi. Gard pou servi. Pou sa, ou laswer sa. Kan ou ti pe travay aswar lizour, zot ti pe dormi. Kan ou ti pe travay, li ti pe vang-vang. Kan ou ti pe travay, li ti dan lekol, li bann kamarad ti pe diverti. Gard pou. Kan ou kone ou pe ale aster, lerla ou dir zanfan, selwi ki pou get mwa, pou okip mwa ziska mo lamor, sa e sa ki pou vinn pou twa sa. Amen. Mo ena kat zanfan. Trwa inn bien ledo, zame pa inn get mwa kan mo pe mor lor li. Me se selwi ki pou get mwa la, garson ek so belfi, ki pou get mwa. Leker kontan, bann bous lizie, ou leve ar ou lame, ou met dan so lame. Vwala sa, mintnan, lor sa ki mo pe donn twa, rises la, mo pronons labenediksion lor to lavi. Dan Epit de Pol o Efezien sapit 6, selwi to anvi viv lontan lor later, zanfan, et enn lavi ere, onor to mama, to papa. To onor mwa ziska mo lizie pe al bouse. Lor sa parol la, mo beni twa, mo beni to zenerasion, mo beni to lavi, to pou beni tou bann zanfan ere lor later, kan mo lizie al bouse ale, be twa to resevwar labenediksion. Amen. Sa ki parol. Se pou sela ki, kan nou dir, lor later, tou kiksoz kapav ena so valer, enn zour li bese. Li pou bese. Lor later ena, nou trezor, li pa an sekirite, ena voler. Me le trezor seles est plus stable et a plus de valeur. Trezor dan lesiel. Vous pouvez vous compter sur lui. Il ne perd jamais sa valeur. Et aucun voleur ne peut le prendre. Dan lesiel, trezor. Parski Die dir dan lesiel pa pou ena voler. Lao ki ena valer. Sa laport la an or. Kan lefrer ti fer lansegnman, sa bann perl la, bann pier presiez la, Kot trouve sa? Lao. Lao. Lao dan lesiel. Sa pena voler, pena nanye. Sa kan to'nn fer to travay drwat lor later, to'nn et onet lor later, to'nn donn Die premie plas, to'nn kit bann trezor teres. Lor later mem to'nn kit, to'nn detas, mo pa dir to'nn kit li, me to'nn detas to leker avek trezor teres. To vinn montre lor later mem, trezor seles ena linportans, ena valer. Ler to montre, ler Die li pou dir, sa trezor la, mo'nn gard pou twa sa. Amen. Se pou sela ke Labib dir, mo termine, personn pa kapav servi de met alafwa. Swa enn nou pou zete, enn nou pou bizin garde. Epit de Paul aux Colossiens, chapitre 3, verset 1er, li dir, cherchez les choses d'en haut. Cherchez les choses d'en haut. Se pou sela ki vreman, lom ris, mo termine, lom ris, lom ris ti panse li pou kapav. Tann bien. Mo termine. Lom ris ti panse li pou kapav. Dir mwa ki bizin fer pou erit le royaume de Dieu. Parski ti ena, li ris. Kan li dir, Zezi finn dir li tou bann komannman ki bizin, li dir, tou sela de mon zenn az mo fini pratike. Lerla Zezi dir li, vann seki to ena, donn li o pov. Li ti panse li pou kapav, me Zezi ti montre to pa pou kapav. To pa pou kapav, tan ki ena lamour larzan dan to leker, to pa pou kapav fer seki mo pe dir twa fer. Li ti panse pou kapav, me Zezi ti kone pa pou kapav. Parski ki fer? Lamour de larzan ti dan so leker. Se pou sela, enn ti nou termine, li dir, dan le dernie paragraf la, li dir, ne violez pas le commandement de Dieu à cause de l'argent. À cause de l'argent. Cela pouvait vous coûter la vie, comme Ananias et Saphira, comme Judas Iscariot. Larzan nou bizin pou servi, larzan inportan pou servi, me pa les larzan vinn premie plas dan ou lavi. Napa akoz larzan pou pa vinn ador. Napa akoz larzan ou al perdi sa moman de louanz, adorasion ki ou dwa. Sa dimoun, ekout bien, sa dimoun ki dan so lakaz, li andikape. Li andikape. Li pa pe travay. Li pe gagn pansion invalid avek gouvernman. Li ti an bon eta, avek enn moman li gagn latak, li'nn atake. Ek so pansion ki li gagne invalid, gouvernman donn li. Li pe viv. Li pe viv. Li pe roul so lakaz. So madam pe travay, pe ed li, me li pe viv. Twa kiksoz inportan dan lavi et imin. Roti, kapra or makan. Dipin, enn vetman, dipin pou plin to vant, linz pou kouver to lekor, enn lie pou abite, enn lakaz pou kasiet lapli e soley. Dime to bous lizie, roti to kit lamem, kapra to kit lamem, zoli kostim kouma zoli to'nn aste. Kouma to apel sa rob la? Salvani? Sa si to kit lamem, bann la al magazin, dir magazinie, donn mwa 5 met latwal blan avek ou. 5 met latwal blan, met lor to lekor. Sinon, to dir, ayo, li ti kontan met sa kostim la, so kostim maryaz sa. Li fek aste enn kostim, sa si pa donn twa. Bann zanfan la dir, papa, mama, donn li sa kostim, kostim to maryaz la, ti mete, ti bien kontan. Parski garson la, to kostim la bien zoli. Gard li. 5 met latwal, enn linz ki to'nn deza mete, met sa lor twa. Olie met twa dan to makan, pe met twa dan enn bwat violon. Enn bwat violon. To gete, gete, to lizie, bann la dir ferm so lizie, bann la dir, les li gete tigit so lakaz, ale la. Hey, si get sa, li fer dekorasion dan plafon, sa li fer dekorasion. Mo bous so lizie, lizie la pouse. Aster la, mo dir, ale, aster Bondie ouver to lizie, ale. Dan lot mo, li pe dir, ale dan mo nwar, kit tou la, to ale. To travay, to kit kouma bef, les nou aster nou zwir. Kan to ti la, to ti enn renar, to ti enn lion. Pa gagn drwa fer sa, pa gagn drwa laba. Mo dir, loulou la, ale, ale, do. Li tarde pou ale sa. Tousala ki fer ariv sa la, akoz larzan. Ni roti to pa amene, ni kapra to pa amene, ni makan to pa amene, ni dipin to pa amene, ni linz to pa amene, ni lakaz to pa amene. Oh, donk, à quoi sert-il nou, kouma kapav dir, nou trenn nou lavi a sa pwin la, ziska mem pou dan prezans Bondie nou pa interese. Rezilta ki arive? Kan ou ale, li dir zero plonbaz. Les nou kourb latet, nou beni Die pou so parol.